أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. الباب الرابع في كيفية خروج التائب عن المظالم المالية. Bab yang keempat pada penjelasan tentang cara keluar orang yang taubat daripada segala kezaliman harta. Bila geutanyoe taneuk taubat na harta hareuem sajan teuh, harta yang terzalimi. Pakiban cara supaya geutanyoe beusah tataubat tinggai harta yang zalim bak jaroe geutanyoe. Jadi nyoe geubicarakan kiban cara supaya harta nyan bék na lé harta nyang hareuem sajan tanyoe. Untuk supaya beutôi-beutôi geutanyoe beureuséh dosa deungon Allah Taala. Di nyoe peunteng tabeuet nyoe. Pulo tanyoe ka rara meuninggai. Kiban cara tapeuglah. Bék tapuwoe dosa keudeh, takubah inoe donya aju mantong. I'lam anna man taba wa fi yadihi malun mukhtalatun, fa alaihi wazifatun fi tamyizil haram wa ikhrajihi, wa ikhrajuhu. Fi tamyizil haram wa ikhrajih. Wa wazifatun ukhra fi masrafil makhraji falyanzur fihima. Ketahui olehmu bahwa sungguh orang yang taubat ia, padahal pada tangannya, pada kekuasaannya itu harta yang bercampur. Ureuëng nyang taubat seumeuntara gobnyan harta geuh mantong meujampu. Meujampu na lam kawan harta gobnyan harta hareuem. Fa alaihi wazifatun fi tamyizil haram wa ikhrajih, wa wazifatun ukhra fi masrafil mukhraj, falyanzur fihima. Maka atasnya itu tugas pada memisahkan, membedakan antara haram, yang haram dan mengeluarkannya yang haram, dan tugas yang lain pada tempat tasarruf yang dikeluarkan, maka hendak berpikir ia pada keduanya. Siapa pun nyang na bak gobnyan meujampu harta haleue dan hareuem, nyan na dua boh tugas. Tugas phon lé. Tugas peurtama, pisah harta hareuem nyan. Ha, peuteubiet dari harta nyang geutanyoe kelola. Jipisah. Nyan tugas nyang peurtama. Tugas nyang keudua, ho tamé. Ha, ata nyang ka tapisah nyan ho taba supaya glah. Ha, ata nyang ka tapeuteubiet nyoe ho tatasaruf, ho tapeurgunakan, pakiban cara jih. Nyoe dua boh nyoe nyang peureulée tatuoh. Keu laén beuntuk harta, laén cara. Ha, nyang geubahas untuk ke depan. Jadi, nyang peureulée taingat dua boh lé tugas. Meunyoe na harta hareuem bak jaroe geutanyoe, tugas peurtama pisahkan. Harta hareuem nyan pisah. Bék lé tamanfaat, bék lé takelola. Ha, nyang keudua, ho pakék jih. Lheueh tapisah, ho tamé. Nyan dua boh hal nyang peureulée tatuoh. Keuhinoe nyang akan geubahas dalam bab nyoe, supaya beutôi-beutôi geutanyoe beureuséh dari harta haram, bék jeuet keu dosa dan bék jeuet keu masalah uroe akhirat. An-nazrul awwalu fi kaifiyatit tamyizi wal ikhraj. Nazar nyang peurtama. Nyang peureulée fokus seumiké tadi. Peureulée taanalisa nyang peurtama, tugas analisa peurtama, pada cara membedakan dan mengeluarkan. Nyang phon inoe geubahas teuntang kiban cara tapisah, kiban cara tapeuteubiet dari seukeulompok harta geutanyoe. Nyan ilée phon geubahas, pembahasan pertama inoe. Nyan beutatu'oh kiban cara pisah jih, pakiban cara peuteubiet dari seukeulompok dari harta geutanyoe nyang geutanyoe manfaatkan dan geutanyoe kelola. I'lam anna kulla man taba wa fi yadihi ma huwa haram ma'lumul aini min ghasabin au wadi'atin au ghairihi fa amruhu sahlun. Fa alaihi tamyizul haram. Ketahui olehmu, bahwa sungguh setiap orang yang taubat ia, padahal pada tangannya itu barang, dianya itu haram, yang diketahuikan ainnya daripada rampasan atau simpanan atau lainnya, maka urusannya gampang, mudah. Sidroe ureuëng ka geutobat, sajan geuhnyan na harta hareuem dan jeulaih meuri harta nyan, geuturi, hana meujampu-jampu lawa. Ha, jeulaih harta hareuem nyan. Boh harta hareuem nyan kadang ata gob geucok hana izin, teutapi jeulaih barang nyan. Atau simpanan gob, isimpan hana geupulang-pulang. Ha, ipeuduek bagai nyan. Atau laén-laén lah. Selain daripada simpanan atau pakiban. Pokok jih jeulaih. Nyan gampang. Pakon gampang? Karena ka jeulaih. Tinggai cok pih na. Bék tamanfaatkan, bék takelola ata nyan. Cuman eunteuk ho tamé nyan teuk ukeue peugah. Pokok jih nyoe untuk cara pisah jih lagée nyan. Fa alaihi tamyizul haram, maka di atasnya itu memisahkan yang haram. Wa in kana multabisan mukhtalitan, fala yakhlu imma yakuna fi malin huwa min zawatil amsal kal hubub wan nuqud wal adhan. Wa imma ay yakuna fi a'yanin mutamayyizah kal abid wad dur was siyab. Dan jika ada ia itu yang bercampur, yang multabis kabur, hana taturi lé, mukhtalitan, lagi nyang ka bercampur, maka tidak sunyi ada kala bahwa ada ia pada harta, dianya itu yang mempunyai misil. Ha, misil yang saban-saban, saban bentuk. Seperti biji-bijian, nakad, uang, wal adhan, dan minyak. Dan ada kala bahwa ada ia fi a'yanin mutamayyizah, pada benda-benda yang berbeda-beda, seperti hamba dan rumah dan pakaian. Meunyoe ka meujampu-jampu, harta haleue ngon hareuem ka meujampu lam kawan. Nyan ka geubagi-bagi nyang meujampu nyan. Meujampu nyan na macam-macam lom. Macam model nyang meujampu harta haleue ngon hareuem nyoe macam model. Adakala nyang meujampu nyan sesuatu nyang sama. Lagée péng. Péng nyan saban. Hah? Ha. Hai beuntuk péng nyan ka saban-saban mandum. Oh 5.000, oh 10.000, jih beuntuk saban-saban. Atau lagée minyeuk. Ha, minyeuk. Minyeuk tanyoe ngon minyeuk gob ka meujampu tan taturi. Sabab hi pih saban. Adakala nyang meujampu nyang hana taturi lé nyan benda nyang berbeda-beda, lagée lamiet ureuëng. Ka meujampu-jampu lam kawan hana taturi lé, teuh ata geutanyoe, teuh ata ureuëng lah, teuh haleue, teuh hareuem, teuh nyang harta nyan haleue atawa hareuem nyan hana taturi lé. Atau rumoh. Na rumoh hana taturi lé tanyoe, teuh rumoh nyan nyang na hareuem, teuh rumoh nyang beutôi-beutôi haleue. Meunan cit pakaian. Nyang jih beda-beda pakaian nyan. Ha, nyan gohlom geujaweueb. Fa in kana minal mutamathilat, أو كان شائعا في المال كله، كمن اكتسب المال بتجارة يعلم أنه قد كذب في بعضها في المرابحة وصدق في بعضها. Maka jika ada ia harta nyang ka meucampur nyan, ata nyang seurupa-seurupa, nyang sama-sama, atau ada ia itu nyang ka bercampur baur di dalam harta tanyoe. Sama that hana, tapi ka meunyambu-nyambu. Hai meunyoe péng 50 ribèe, 100 ribèe, beda memang, tapi ka meunyambu jam. Hana tu, oh, lé cit. Ha. Ka meujampu lawok inan dalam nyan han taturi lé teuh ata geutanyoe. Teuh nyang hana haleue ata geutanyoe. Teuh contoh, كمن اكتسب المال بتجارة, seperti orang yang berusaha ia akan harta dengan berniaga. Yang tahu ia bahwa sungguhnya sungguh berdusta pada sebahagiannya pada meudua laba, dan benar ia pada sebahagiannya. Ha, lagèe ureueng peugah usaha, meukat, berkongsi. Nyan hinan na nyang geuseumeungeut, na nyang beutôi. Hai na laba ata cara nyang beutôi, na laba ata nyang seumeungeut. Ka meusapat inan, laba seumeungeut ngon laba ata jujur beutôi, ka meusapat-sapat. Ha. Nyoe hana jaweueb-jaweueb lom. Tanyoe ta-eu droe teuh maséng-maséng, peue na. Nyang teuh na bak geutanyoe, kan? Peue ata nyang meuri bunoe, peue ata nyang ka meujampu-jampu tan taturi lé. Nyan ukur droe ju maséng-maséng. Atau mandum na. Nyang model bunoe pih na tanyoe, model meudeh pih na. Ha. Nyoe tatu'oh tu mandum. Ha. Na nyang laba tasulet, ngon laba tabeutôi ka meujampu-jampu hinan. أو من غصب دهنا وخلطه بدهن نفسه. Atau siman, yang merampas atau mencopet, mencuri saban cit, akan minyak dan mencampuri ia akannya minyak dengan minyak dirinya. Ha. Na ata droe teuh, minyeuk droe teuh. Tacue ata gob, tapeusapat ngon minyeuk dah. Hana tatu'oh lé nyang ka meusapat inan. Pokok jih ka meujampu-jampu ata nyang seuru. أو فعل ذلك في الحبوب. Atau berbuat demikian ia pada biji-bijian. Na padé tanyoe, padé droe deungon padé cue nyang ka meusapat. Ata taseumeungeut ngon ata beutôi ka tajampu hinan. Hana taturi. أو الدراهم والدنانير, atau dirham dan dinar, péng ju. Ha, péng ka meujampu-jampu, hana taturi lé haleue ngon hareuem, pokok jih tateupeue na ata hareuem inan, pih hana lé taturi. Ka, watèe ka meujampu-jampu meunan. Nyan na model lom, na macam-macam lom. Ata nyang ka meujampu na lom macam-macam jih. فلا يخلو ذلك إما أن يكون معلوم القدر أو مجهولا. Maka tidak sunyilah demikian, adakala bahwa adalah yang bercampur-campur, nyang ka hana tatu'oh pisah lé, itu diketahuikan kadar atau majhul. Nyan dua macam nyang meujampu nyan. Na tatudeb ukoran jih, na hana tatudeb. Meusé tanyoe na harta, na padé sigunca. Ha, sinaléh ka tajampu keunan. Nyan berarti ka tatudeb, ya. Tapi hana taturi lé na di dalam nyan, nyang sinaléh nyang na lam sigunca nyan. Nyan geukheun tatudeb ukoran. Atau hana tatudeb lé, pokok jih na inan. Man padub nyang ata hareuem padub hana teuingat lé. Nyang ata droeneuh padub nyang hana teuingat lé. Ha, pokok jih nyan hinan ka meujampu-jampu. Ha, nyang kiban nyan hana jaweueb-jaweueb lom. Hana jaweueb ilée. Tu jaweueb bacut-bacut. Habéh uroe nyoe sambong keue lom. Ka, فإن كان معلوم القدر مثل أن يعلم أن قدر النصف من جملة ماله حرام، فعليه تمييز النصف. Maka jika adalah itu maklum kadar, umpama bahwa tahu ia bahwa sungguh kadar setengah daripada seluruh hartanya haram, maka di atasnya itu memisahkan yang setengah. Ha, meuseu tanyoe meunoe ka meujampu hana taturi lé. Teutapi persen jih tatudeb, ukoran jih tatu, seu tateupeue nyan siteungoh nyan hareuem. Man tupat teuh hom ka meujampu jam, siteungoh hareuem. Nyan siteungoh pisah lé. Cok siteungoh peuteubiet, bék manfaatkan, bék keulola nyan. Ha, kareuna jih hareuem. Nyan meunyoe tatudeb. Ha. Wa in usykilah, dan jika dimuskilkan, falahu tariqani, maka baginya dua jalan. Meunyoe hana tatudeb, ragu-ragu teuh, aléh padeb, pokok jih teuingat-ingat han tatu'oh lé. Ha, han tatu'oh pasti lé, pasti jih han tateupeue. Nyan pakiban? Ha, falahu tariqani, baginya ada dua jalan. Nyan, nyoe na dua cara. Dua boh cara. Deungon beugöt. Jeuet woe u rumoh untuk mulai laju. Ya, teupike ju, yo kiban cara, yo. Yo keuneuk meuninggai teuh, yo bék sampai gohlom beureh ata nyan. Beureh ju nak tawoe u akhirat keudeh. Kan? Ahaduhuma al-akhzu bil yakin. Salah satu keduanya ambil dengan yakin. Wal akharu al-akhzu bi ghalibi zan. Yang lain mengambil dengan yang ghalabah zan. Nyoe na dua boh pendapat ulama. Ha, dua boh pendapat ulama tentang cara di saat han ka meujampu-jampu, han lé tatudub kadar jih. Han lé tatudub uko. Salah satu cok deungon yakin. Nyang yakin teuh ata haleue deb na. Nyang yakin. Ha, nyang ka pasti haleue, han mungken hareuem. Ha, oleh nyan, nyang yakin hareuem deb na, han mungken leubeh bak nyan. Nyan kheun, nyan ka yakin kheun. Adakala saboh teuk teuh nyang brat sangka teuh, ka yakin that, tapi brat sangkaan meunyoe deb noe nyoe ka toe, ka zan, ka brat tasangka nyoe hareuem deb noe dan haleue deb. Wa kullahuma qad qala bihil ulama fi istibahi raka'atis shalah. Wa kilahuma, dan setiap-tiap keduanya, sungguh berkata dengannya para ulama pada serupa rakaat sembahyang. Ha, nyang meudua boh peundapat nyan lagée peundapat nyang teujadi di saat geutanyoe ka ragu-ragu bak rakaat seumayang. Hai bak rakaat seumayang, teuragu peue lhée, peue dua. Nyan na berpendapat ulama, ha, pendapat nyang geutanyoe amal, kon cok ngon nyang yakin. Nyang pasti padum. Meunyoe lhée ngon dua, nyang pasti dua kan? Nyang keu lhée ragu teuh. Nyan cok ngon yakin, yakin dua. Meunyoe seumayang peuet rakaat, tamah dua teuk. Na saboh peundapat ulama, teuh nyang brat zan teuh. Nyoe brat zan keu dua, keu cok dua. Meunyoe brat zan keu lhée, cok lhée. Nyan dua boh peundapat. Tapi ideh bak seumayang. Wa nahnu la najuzu fi shalah illa akhdha bil yakin. Dan kita tidak kita bolehkan pada salat kecuali mengambil dengan yakin. Cuma ideh bak sembahyang geupeuwajéb cok deungon nyang yakin. Peue sabab bak sembahyang cok nyang yakin? Teuh lhée ngon peuet ragu. Ha, nyan cok lhée, karena nyang pasti lhée. Nyang keupeuet cok ngon yakin. Nyan bak seumayang lagée nyan. Karena fa innal asla istighalu zimmah, fayustashabu, wa la yughayyaru illa bi alamatin qawiyatin. Karena bah sungguh asal itu berbimbang zimmah. Ha, meunyoe bak hal ideh geucok istishab asal. Karena pada dasar droe tanyoe berkewajiban menyempurnakan seumayang nyan. Di saat ragu, maka geuistishab, geucok asal. Artinya, asal jih tanggong jaweueb. Meuseu ragu di rakaat keu lhée. Nyan kon kewajiban geutanyoe Lakukan rakaat nyang keulhèe nyan kon keuwajiban. Di saat ragu, keuwajiban nyan hana gugur. Maka geukira aju gohlom. Supaya memastikan geutanyoe nyang keuwajiban talaku, asai-asai jih gohlom. Ka keuh peubuet. Dan tidak dirobahkan akannya yakin kecuali dengan alamat yang kuat. Keuyakinan nyan han beurubah keucuali na tanda-tanda dan alasan-alasan nyang kuat. Artinya han beurubah. Han beurubah cok yakin, miseue lhèe ngon dua. Nyan nyoe ragu teuh peue lhèe peue dua, keu geucok yakin dua. Ka nyoe? Barô jeuet tacok lhèe apabila na tanda-tanda nyang kuat nyang menunjukkan ka lheueh lhèe. Walaisa fi i'dadir rakaat alamatun yutsaqu biha, dan tiada pada bilangan rakaat itu tanda yang dipegangkan dengannya. Sementara nyoe bak rakaat seumayang nyan hana tanda-tanda nyang kuat nyang beurubah keuyakinan. Karena jih bak seumayang. Man bak harta kiban. Meunyoe bak surah harta antara ragu deungon ya, na beda jih. Wa amma hahuna fala yumkinu ay yuqala al-aslu anna fi yadihi haram. Dan adapun di sini bak persoalan harta nyang ka meujampu-jampu nyang ka taragu, maka tidak mungkin bahwa dikatakan asal bah sungguh barang pada tangannya itu haram. Meunyoe hinoe han jeuet tahuköm pasti langsong hareuem. Bak surah ragu-ragu. Nyoe kan teungoh tabahai ata ragu. Meunyoe ata yakin ka tatu'oh aju ka meudib kadar. Nyoe ragu teuh ka kadar ragu teuh. Watée ragu peue jeuet tahuköm hareuem aju? Han jeuet, karena hinan hana dalil sebagai pegangan untuk menghukum haram. Teuh dalil itu istishab asal. Hana hinoe bak harta geupakée asal sesuatu nyang tamiliki hareuem, nyan hana. Sehingga watée ragu geuhuköm hareuem aju. Nyan meunyangkot ngon cara istimbat huköm. Artinya hana tatu'oh that hana peue-peue. Tiep tacok simpulan di mantong. Ha? Man tapeugah sit, kadang tatu'oh untuk pada deungoe-deungoe. Sikureueng-kureueng na pahala tadeungoe kan? Jadi hinoe hana cara untuk menghukum kepada cok deungon yakin, itu yakin haram, karena hinan hana asal sesuatu nyang na bak jaroe manusia adalah bal wa muskilun. Tetapi, bal wa muskilun. Tetapi beserta muskil. Jadi hana tatu'oh huköm. Inan geuka muskil. Muskil itu jih sulit. Watée hana tahuköm asal jih haram, malah jih muskil, taneuk kheun hareuem pih han tatu'oh, taneuk kheun haleue pih han tatu'oh, fayajuzu lahu al-akhzu bi ghalibiz zan ijtihadan. Maka harus baginya mengambil dengan yang berat sangka secara ijtihad. Nyoe bak harta nyan payah taseumike. Beutôi nyoe ka han tatudeb lé kadar. Nyoe peue, ka tateupeue i dalam nyoe na haleue na hareuem. Peue seupeurlhèe nyang hareuem, peue seupeusiteungoh nyang hareuem, ragu teuh. Hana jeulaih. Nyan watée lagée nyan pakiban cara? Nyan payah taseumike, tapike-pike, kira-kira nyang brat keu hareuem deb na. Pasti sihat tanoh pasti, sabab hana jeulaih. Meunyoe tahitong-hitong, taingat, taingat tapeusapat jameun, tahinoe, taideh, nyoe sang brat sangka teuh, nyoe siteungoh hareuem. Mana yakin siteungoh? Hai yakin that hana cit. Tapi boleh jadi, boleh jadi kecil tapi leubeh bak nyan. Tapi nyang brat ikheun lé até teuh keu hareuem, 30, meusti 50 persen, siteungoh. Nyan jeuet pegang ngon brat sangka. Walakin al-war'u fil akhdhi bil yakin. Tetapi nyang war'a pada ambil dengan yakin. Cuma nyang paleng gét, nyang paleng afdal, Cok ukuran yakin laju. Maksud jih inoe meunoe, na harta tanyoe 100 juta. Teuda jumlah nyan, meunyoe 40 juta, nyan pasti haleue. Teuntée nyang meunyoe 60% tapinah, nyan hana lé keumungkinan na hareuem di dalam. Ka pasti haleue. Nyan ka cok deungon cok yakin laju, nyang yakin bék ragu-ragu lé. Pakriban? Maksud jih, nyang keuh 60% nyan ka yakin han leubeh lé. Han leubeh bak nyan harta hareuem, kureueng na keumungkinan. Teutapi leubeh bak nyan han mungken na harta hareuem. Nyan cok deungon yakin nyan war'a. Nyan leubeh gét, nyan leubeh afdal. Nyan ka taék tingkat tinggi lom untuk akhirat tanyoe. Fa in aradal war'a fatariqut taharra wal ijtihad alla yastabqa illal qadra alladzi yatayaqqana annahu halal. Maka jika berkehendak ia akan war'a, maka jalan yang teliti dan ijtihad dan bersungguh-sungguh bahwa tidak ituntut kekal ia kecuali kadar alladzi yang yakin ia bahwa sungguhnya halal. Ha, jalan nyang war'a nyang leubeh baik dan sempurna. Tausahakan nyang tinggai bak geutanyoe hana lé mungken na ata hareuem. Beutapastikan nyang tinggai bak geutanyoe halal. Nyang laén mandum tapeuteubiet. Nyan jalan war'a. Wa in aradal akhdha bizzan, fatariquhu mathalan ay yakuna fi yadihi malu tijaratin, fasada ba'duha, fayatayaqqana anna nisfa halal, wa inna thuluth mathalan haram, wa yabqa sudus yasyukku fihi, fayuhkamu fihi bi ghalibi zan, maka dihukumkan padanya dengan ghalib zan. Ha, nyoe contoh cok kon ngon war'a, jalan war'a, tacok dengan ghalabah zan geukheun hinoe. Meunyoe tacok dengan zan, maka jalannya, contohnya, bahwa ada pada hartanya harta perniagaan yang fasid, artinya haram sebahagiannya. Ha, transaksi jih hana halal. Maka yakin ia bahwa sungguh setengah halal dan bahwa sungguh sepertiga, contohnya, itu haram, dan kekal seperenam yang ragu padanya, maka dihukumkan padanya dengan ghalib zan. Ha, nyoe contoh tacok dengan cara ghalib zan. Brat sangka ngon brat sangkaan. Contoh nyang ubra. Tu contoh geutanyoe na tausaha harta. Watée tausaha harta, tayakin, ha, siteungoh jih nyan haleue. Nyan pasti haleue siteungoh. Óh lheueh nyan, seupeurlhée pasti hareuem. Ha, seupeurlhée pasti hareuem. Tinggai keu seupeureunam teuk, meusti 50% nyan pasti haleue. Ha, óh lheueh nyan, 30% pasti hareuem. Kan tinggai 20% teuk. Dan deungon laju seupeureunam nyoe peugah. 20%, 20% leubeh. Nyang seupeureunam teuk nyoe nyang ragu teuh. Meunyoe ukuran seupeurlhée nyan ka pasti, si ka jeulaih, ka teutu'oh keudroe teuh, han mungken kureueng bak nyan nyang hareuem jih. Cuma meunyoe 50, si yakin teuh haleue, maka tinggai padit teuk? 20 teuk meusti jih. Nyoe 20 nyoe, nyoe mungken haleue, mungken hareuem. Ha, nyang tanyoe nyang cok teuh, nyang saboh tumpok teuk. Ukuran dek nan. Nyan pakiban? Nyan hinan tacok keu brat zan. Meunyoe brat zan keu haleue, ka keu haleue. Meunyoe brat zan keu hareuem, ka keu hareuem. Nyang meunan cara jih. Wa hakadza tariqut taharra fi kulli malin. Dan inilah jalan teliti pada setiap harta. Jadi bunoe bak sisa bunoe. Sisa 20 teuk. Nyan hinan meunyoe tacok jalan yakin, nyan peuteubiet kan? Hai nyoe kiban bunoe. Ingat lé phon lé, bèk salah. 30, 50 yakin teuhaleue. Seuna péng 100 idéh. 50 yakin teuhaleue. 30 yakin, nyan 30 nyan sipeuteubiet aju nyan. Hana cara lé nyan. Nyoe nyang tinggai 20 teuk nyoe. Nyoe ho tamé. Nyang ragu-ragu teuh. Kan? Ha, meunyoe ragu-ragu, nyan hinan, meunyoe brat sangka keu hareuem, hareuem. Berarti peusapat ngon ata hareuem jih. Meunyoe brat sangka keu haleue, peue? Keudeh pasoe keudeh ka jeuet keu 70. Kan? Nyang war'a peusapat keudeh aju. Keu hareuem aju mantong. Ha, nyan leubeh gét. Meunyoe tanyoe brat kriet, alah mangat meunoe kan, ayo ka niet that teuh, tanyoe galak jumoh keu hareuta kan. Bak sayang teuh. Sayang keudroe teuh han seb dosa. Teuh di nuraka han seb pangkai. Sayang teuh. Nyoe pokok jih pisah ilée, bék manfaatkan, bék kelola atra nyan, nyan hanjeuet, pokok jih tanyoe hanjeuet talakukan sesuatu bak hareuta nyan, hareuem. Meuho mé nyoe gohlom peugah. Ha, teuk tabeue ukeue tapeugah. Ha? Teuk cara mé pat le-le that macam. Payah tabeuet. Ha, si tajaweueb sigoe ka muphom teuh. Payah tabeuet. Nyoe meunoe payah ho keunoe mé. Meunyoe meudeh, keudeh cara mé, kan? Ha, payah tabeuet lom. Teuh meunyoe meujaweueb atra nyan kan hana tabeuet nyoe lé teuh. Ka payah tapeugah atra nyan. Nyoe tabeuet nyoe ilée saboh-saboh tapeuleueh. Pokok jih bék tuwoe-tuwoe nyoe. Nyoe urusan, urusan nyoe, nyoe mandum nyoe. Mandum na hareuta bacut tupo kan. Dan ini jalan teliti pada setiap harta. Wa huwa ay yaqtati'a qadral mutayaqqan minal janibaini fil hilli wal hirmah. Wal qadral mutaraddida fihi in ghalaba ala zannihi tahrim akhrajahu. Wa in ghalabal hilla halla jaza lahul imsak wal war'a ikhrajuhu. Dan ini jalan teliti pada setiap harta. Dan dianya bahwa diyakinkan akan kadar, bahwa dipastikan ia akan kadar yang diyakinkan daripada dua pihak, pada halal dan haram, dan kadar yang diragukan padanya. Jika ghalabah di ateueh zan akan haram, mengeluarkan ia akannya. Dan jika ghalabah ia akan halal, harus baginya imsak dan war'a keluarkannya. Jadi, meunoelah cara tateliti dan tacok sikap bak harta nyang ka meujampu halal dan haram. Nah, rumus jih nyoe. Nyoe rumus geupeugah. Nyoe cara rumus cara tasikapi harta nyang ka meujampu halal dan haram nyang hana jeulaih teuh nyang haram nyan. Dan ragu teuh kadar jih. Cara jih peue? Pastikan ilée phon nyang pasti halal padub. Nyang pasti haram padub. Óh lheueh nyan teuh nyang ragu-ragu. Tanyoe na péng 100 juta. Nyan nyang pasti ata beutôi-beutôi beureuséh haleue padub. Nyang hana ragu teuh. Nyang hana ragu teuh 50. Nyan pasti haleue. Nyang meuhana syok teumeubacut keu hareuem. Teuta-eu latar beulakang harta nyan, seubab-seubab trok harta nyan, tapastikan nyan 50 halal. Óh lheueh nyan, nyoe nyang 30 teuk, nyan pasti hareuem. Kureueng bak nyan, hana mungken. Pasti hareuem ata nyan. Cuman na 20 teuk, ragu-ragu. Ragu teuh. Arti jih mungken haleue, mungken hareuem. Bunoe pasti haleue, pasti hareuem. Na saboh teuk mungken haleue nyan mungken hareuem. Nyang kiban? Meunyoe brat sangka nyan keu haleue, ka keuh bék tapisah, tapeusapat ngon harta droe teuh. Meunyoe brat sangka nyan keu hareuem, nyan peuteubiet. Tapi nyang war'a, walau brat sangka keu haleue, teutap keudeh peusapat ngon ata hareuem yue keudeh. Nyan nyang leubeh gét. Nyan ilée phon. Nyan cara seumiké. Hanoe lé. Nyang meunan cara seumiké. Singoh, nyoe caranya dah na tanyong bak lôn kan 'oh peugah keudroe. Teuma ureueng lôn kiban lé, kan 'oh peugah lé meunan, walaupun lheueh nyan tan 'oh peugah lé ka jeuet lé. Ha? Ha, payah teutap ayah sabe-sabe. Ya. Anoe, kiban lé tanyong lôn hata meunoe nyan. Tanyong ilée. Droeneuh yakin haleue padib? Di noe, yakin hareuem padib? Nyang ragu neuh padib? Ya, meunyoe nyang ragu neuh, meunyoe ata ragu nyan ho brat sangka neuh, brat sangka keu haleue atawa brat sangka keu ha? Man meunyoe brat sangka keu haleue, nyan jeuet peusapat keudeh bak haleue. Tamiliki. Cuma nyang leubeh gét peusapat ngon ata hareuem ju keudeh. Ya, bèk tamili, takot eunteuk hareuem, salah bak taingat eunteuk tuwoe teuh. Ka. Nyan kamoe ka? Ha, ka meutamah nyan, nyan cara seumiké ka meutamah. Ka jeuet keu gurèe deh, deh, deh. Meuri hi na jak beuet uroe Minggu, eh? Bèk saban santeut han jeuet nyang tanyong lé ureueng droeneuh jeuet. Hana pusét neubeuet ka han jeuet. Saban keu ngon ureueng hana beuet ka? Ha. Ka. Hai peutama keudroe dilée. Wa in syakka fihi jazal imsak. Dan jika ragu padanya, harus mempertahankan dan nyang wara mengeluarkannya. Meuseu bak 20 bunoe, nyan kan meunyoe brat yakin, brat zan keu haleue, ka lheueh tapeugah. Jeuet tapeusapat keudeh bak ata haleue, nyang wara peue tu? Nyoe ka 50 saho, cok teuh cit. Mungken 50, mungken hareuem, mungken haleue, santeut. Hana brat keu haleue pih, hana brat keu hareuem, santeut. Nyan meunyoe santeut mantong jeuet cit. Boleh cok peusapat ngon ata haleue yue keudeh. Tapi nyang wara keudeh cit. Wa hadzal wara akidun. Dan ini wara itu lebih kuat. Ha, wara bak syok nyan leubeh brat. Meunyoe hideh bunoe, kon wara cit bak zan bunoe. Meuseu tazan keu haleue, nyang wara kon peusapat ata hareuem cit. Nyang bunoe nyang 20% teuh jih. Ha, nyang brat zan teuh nyan haleue. Nyan jeuet tapeusapat haleue. Nyang wara peue tu? Peuteubiet. Meunyoe syok, nyan jeuet cit peusapat ata haleue, tapi nyang wara peuteubiet. Wara hinoe leubeh brat geuteukankan keutimbang ngon bak nyang brat sangka keu haleue. Kareuna hinoe tanyoe nyoe hana brat sangka keu haleue hinoe. Santeut antara sangka keu haleue deungon keu hareuem. Ha, nyan leubeh brat geuteukankan keudeh u hareuem yue keudeh. Meunyoe tasangka keu haleue pih, geuyue cit peusapat keu bak ata hareuem yue keudeh bèk tamat lé, bèk tamanfaatkan lé, apalagi nyang hana brat sangka keu haleue. Wa jaza imsakuhu i'timadan ala annahu fi yadihi. Dan haruslah mempertahankannya. Ha, hana tapeuteubiet ata nyan boleh memang. I'timadan ala annahu fi yadihi. Karena berpegang bahwa sungguh, di ateueh bahwa sungguhnya harta pada tangannya, maka adalah halal itu lebih berat di atasnya. Wa qad sara dha'ifan ba'da yaqini ikhtilatil haram. Dan sungguh jadi ia dhaif setelah yakin bercampur haram. Pakon boleh tahan tapeutheun ata nyang taragu bunoe? Arti jih jeuet tagabong ngon ata haleue. Pakon keu jeuet meunan? Kareuna nyan bak jaroe geuhnyan. Ata nyang na bak jaroe geuta, berarti brat ghalabah keupada milék tanyoe haleue nyan. Artinya brat keu haleue. Pada dasar droe harta nyan brat keu haleue. Cuman pakon keu jeuet laéh keu haleue? Kareuna bak meujampu ngon ata hareuem. Kareuna ka meujampu ngon ata hareuem, nilai halal jih ka laéh. Seandai jih bèk meujampu-jampu lam keu peristiwa nyang lagèe nyan, leubeh kuat keu haleue. Tapi kareuna ka meujampu-jampu, ka meuragukan, maka jeuet keu laéh haleue jih. Ka. Wa yahtamilu ayyuqala, al aslu tahrim, wa la ya'khudhu illa ma yaghlubu ala zannihi annahu halal. Wa laisa ahadul janibaini bi aula minal akhar. Wa laisa yatabayyanu li fil hal tarjihun wa huwa minal musykilat. Dan ihtimal bahwa dikatakan yang asal itu haram dan tidak mengambil ia kecuali barang yang ghalabah di ateueh zannya bahwa sungguhnya itu halal. Dan tiadalah salah satu dua boh janib leubeh aula daripada yang lain. Dan tiada jelas bagiku pada ini hal itu tarjih dan dianya daripada musykilat. Cuman dalam persoalan ragu nyoe nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ha, meunyoe masalah brat sangka keu haleue, nyan ka jeulaih peusapat ata haleue bunoe. Brat sangka keu hareuem, peusapat keu ata ha. Bak ragu-ragu na peundapat jeuet peusapat keu ata haleue. Nyang wara peusapat keu ata hareuem. Cuman na cit peundapat kheun Imam Ghazali, huköm hareuem laju keudeh. Karena geupeugah nyang asal jih haram, keucuali nyang brat sangka keu haleue barô haleue. Óh lheueh nyan hana nyang peukuat. Hana dalil nyang menguatkan keupada halal ata nyang ragu nyan, hana dalil nyang menguatkan keupada haram ata ragu nyan. Watée lagée nyan, teutab ata nyan mantong lam muskil. Artinya, pendapat untuk menggabungkan yang diragukan kepada yang halal, ata yang diragukan nyan, syok 50 saho maksud. Ragu syok 50 persen saho. Boleh 50 persen keu haleue, boleh 50 persen keu hareuem. Untuk menggabungkan jih keu halal atau keu haram, hana dalil yang menguatkan untuk salah satu. Hana dalil yang menguatkan untuk salah, sehingga nyan trok bak Imam Ghazali sendiri peugah nyan mantong muskil. Artinya pendapat untuk jih peusapat keu ata haleue han seukuat deungon ata nyang persoalan nyang brat yakin keu haleue bunoe. Cuma nyang leubeh gét watée lagée nyan peue? Nyang geutanyoe nyang leubeh gét, tapeusapat keu ata hareuem juga deh. Meukiban cara teuma. Hai hawa, hawa teuh kan. Takubah hawa nyan, sapat keu hareuem juga deh. Peue hawa teuh singoh teulah teuh. Teuh uroe akhirat pasti teulah, teuh lheueh maté langsong teulah teuh kan. Ha, sabab tanyoe nyan kan sementara sagai harta nyan. Taudeb sementara, yang tamiliki juga sementara. Memang karena taudeb sementara, tapi dosa jih han sementara. Hai lheueh hék teuh tamita ata hareuem, harta tinggai donya, dosa tapuwoe keudeh. Mana rugoe? Mana rugoe? Hai pakon droeneuh jai that dosa neuh? Karena mita harta. Mapa harta nyan? Ham tatuho pideh donya. Mai droeneuh peue man nyang na tinggai, angkeu dosa. Dosa gara-gara jih. Kan? Maka dia kubah ju keudeh. Payah beungéh tu. Geutanyoe bèk ta-eu harta nyan, ta-eu nilai jih, nikmat jih. Beudeuh takalon bahaya, bahaya jih. Geutanyoe kalon uleue. Iron tan neukalon uleue, peue nyang deuh neukalon? Su uleue kok lagak. Lalu batik, gereja batik. Umai pat gereja batik, na payah tajak keudeh supermarket galak. Na galak na. Na seutôt ho ya ijak uleue nyan, ho meusti ka jiôh taparoh rumoh geutanyoe galak teutat-tat na. Padahai kon leupah lagak ih. Pakon keu jih hana galak teuh? Karena kon deuh lagak jih. Deuh peue? Deuh nyang bahaya jih. Deuh bisa jih. Nyang meunan si harta. Harta meunyoe salah-salah jih gée uleue cit. Takalon indah, tapi jih racun nyang cukup berbahaya. Mai tanyoe nyang keu nyan nyang pungo teukeunat. Galak teuh. Memang taingat keudroe keu meunan. Nyang keu nafsu tanyoe. Kok brok jih. Nyang kampung kan?